Oh my god, amigos, un perro es arrastrado desde el auto en marcha bajo la lluvia y el video desata mucha la indignación entre las redes sociales, amigos. Aquí están estas imágenes y estas son imágenes que lo van a pasar luego en Primer Impacto más tarde, amigos. Wow, se pasa de lanza esa persona que andan ahí arrastrando así al perrito porque no tienen piedad, no tienen corazón, man. Les traemos luego toda esa información, amigos, aquí en Farándula on YouTube. See you soon, guys.